Wastewater hale sa mga establishmento sa Naga City na nagkukontribuir sa polusyon sa Naga River. Problema ngunyan kan syudad. Wastewater Treatment Facility hurot kan SWMO asin MEPO. Uyan report ni Chris Novello. Problema ngunyan kan Naga City LGU an mga establishmento sa syudad na padagos na nagpapabulos ng wastewater sa Naga River. Saro sa halimbawa sa waste materials na ini ang mga sebo na ini sa pamosong face the wall sa Barangay San Francisco. Sigon sa Solid Waste Management Office, nagluluwas na ang mga establishmento sa CBD1 urog na ang merkado publiko ang mas nagkokontribute ng wastewater na nagdidiretso sa salog. Nahihiling kasi pollution sa tubig, naapektuhan po si living organism sa laog po at sa tuyang Naga River. Na eventually po baga ang river pining downstream kasi rin po ini sa dagat. Kaya si pollution po kasi rin sa dagat. Sa ngunyan, may mga establishmento naman sa buot na nagagamit ng grease traps para masaraan mga sebo na nagkakausa ni mabatang parong kan mga kanal sa syudad. Huli ka ini, hurot kan opisina asin kan MEPO na magkaiguanan ng pasilidad na mga proseso sa mga waste materials hali sa mga establishmento bago ini makaabot sa salog kan syudad. But we can start the Naga City People's Mall. Aron katong gilibo sa San Isidro Landfill na iwaning wastewater treatment facility na iwan ang plano digdi sa Naga City People's Mall. Pigpatanidan man kan syudad ang mga establishmentong mapapatunay nagpapabulos din water waste diretso sa Naga River. Apwera kan pagbayular sa Clean Air Act, pwedeng patawan ng citation ticket na posibleng magdarapa sa pagkakakansela kan business permit kan sarong establishmento. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.